Helo, shwmae. Wel, heddiw ni paratoi Draenog y môr gyda Courgette, Sbageti, so Sbageti mas o llysiau, a bach o leim, coriander a chili. So, i ddechrau, dan i fan hyn yw Draenog ffiledi o Draenog y môr. Fi wedi gymryd yr asgwrn mas o cefen, a wedyn fi wedi torri slisiws bach mewn i'r crôn, jyst i cadw nhw'n fflat nes tra bod y coginio. Wnaeth hwnna helpu wedyn cadw popeth yn crisp. So, ffrimpan wedi dwymo o flan fflam isel iawn, ond ni'n mynd coginio hwn yn araf tua 2 funed ar bob ochr ar y crôn lawr. Dalwch e lawr, ddim poer i gormod, a cymod i'r crôn i grispo lan a creu lliw bach neis ar y basgor. Tra bod hwnna'n coginio, ni at y courgettes. So, rhodwch chi gwylio'r bant, mae cwbl o opsiynau ydych chi'n ar sut i wneud spaghetti. Fel i fi wneud mae teclyn bach o fi fan hyn i creu spirals bach. Mae'n troi y llysiau ti fewn, a mae'n creu spaghetti bach, tebyg i pasta, ond sdim rai coginio hwn, neis iawn i fyta mewn hafed ac yn ysgafn. Chi'n gallu defnyddio moron, neu'r tybed chi'n moyn dod i ganddo fe. Dwi'n meddwl bod e'n rownd ac chi'n gallu troi fe. Dwi'n bach yn courgettes ni. Dwi'n ei bowlen. Ac hwnna, ni'n ni adio twtch bach o chili coch. Dim gormod, ond dyw'r chilis yma ddim yn trwy'n iawn. Dwi'n ni adnod digon fawr, o'ch chi'n gallu gweld os dim ond digon y mas. Dwi'n rhaid chili. Ac yna, hwn sy'n werth, neu spring onion, sy'n trwy'n tenau. Cwpl o bisiau bach, sy'n eisiau lot at yn salad ni. Nôl at y pasgod. Hwna nawr wedi cael tua 2 funed bach. Dwi'n troi nhw'n gofalus iawn. Chi'n gweld bod e wedi crispo lan dros y gres isel. Nôl yn y fflam nawr am funed arall, a wedyn troi gres bant i gadw fe goginio am funed arall, just yn gres o ffrimpan unan. Nesa, ni'n mynd i adio bach o mango fresh. Jyst i torri fi ciwbiau bach. Gallwch chi prynu hwn yn cyfan, neu gallu gyda prynu fe yn pecyn fel i fi wedi gwneud wedi torri drosto chi. Wel, mae carreg fawr yn cael o mango, weithiau chi'n cael mango meddal neis, so chi'n cael ein galed, ond rwyddach chi prynu fe fel hyn, a chi'n gwybod chi'n cael. So, mewn am mango ni. Hwna fydd o'n felys gyda'r twym o'r chili. Ciwdi bach. Yn y bowlen. Cyna radish fresh. Sorry, dwi'n o bant. Os i slisio mewn tenau. Nesaf, smw bach o olew olewydd. A pinched o halen. Dwi'n i troi'r gres bant ar y pasgod nawr. Mae wedi coginio. Nesaf i stofi fan hyn ar y bach o prawns. Prawns wedi coginio yn pecyn. Neu gallwch chi prynu nhw a coginio eich hunain. Na ni chi beth chi'n wneud. Prawns fresh. Mewn â nhw. Ac yna, beth ni'n wedi nesaf, yw sir leim. Cyfrinach gyda leim, chi'n ma'n gael digon o sir mas fe. Cymerwch y leim a roliwch e ar y ford. I wneud y bach mwy feddal. A wedyn wneud hwnna helpu cael y sir mas. Lot yn haws tra chi'n mynd i gwasgu fe. Ni'n hanner leim dros salad ni. Mae bron yn barod i weini. Dwi'n mynd i plat bach. Jyst i gorffen, bach o coriander. Coriander fresh. Pidwch chi defnyddio stwff o powdr. Dyw ddim yn addas ar gyfer y ryseit. Mae'n bwysig iawn i defnyddio cyrrysiau fresh yn y salad yma. So, ysgwyd y gwbl at ei gilydd. So, pentwr fach yn canol y bowlen. A wedyn, darn o Draenog y môr ar ei ben. Ac yna squeezed bach o lime.
a twtsh bach o halen i orffen. A dyna chi, Draenog y môr gyda courgette, spaghetti, prawns a mango.